Go move. Oh, thank you po. Oh. Ah, bilisan agad. Wala pa nga. Tita, Huh? kaya ang anuhan ha? Ano-anuhan? From my tiger. Wow. Wow. Hindi. Yun oh, hindi mo nakita. Ayan oh. Ayan siya oh. Nakpicturean kita here. Woo! What's that? What is in there? What is that? Ariga? Mama, may turtle. Pagong, may pagong. Ayun, yung pagong. Ang galing. Ala, ang laki! Takbo! Gustong-gusto nila makita ang mga animals here. Ay, bastos ka. Ostrich. A big ostrich. Uy, peacock oh. Did you see the peacock? Yun, peacock. Ayun, peacock. Uh-oh. Ay, Harvey. Lagi ka nagkak. Uy, si ate ha. Sayang-saya sa Manila Zoo. Where's the tiger? Where's the tiger? Oh my God! Oh, yan ang pangarap nilang makita. Tiger talaga. Ang laki na. Yung ngiti ni ate Chloe. Sayang-saya. Tiger! Yun, ang tiger! Ganyan pala. Tiger! A tiger! Wow! Oh, white tiger! They have a white tiger there! Oh, where is it? Oh, tuwan-tuwa. Wow! Aroy, sayang-saya si... Excited na si Chloe. Mga mahihilig sa mga animals. Wow! Hi, tiger! Zebra! They have a ostrich! Oh! Ostrich! Oh, sayang-saya mga bata. Oh! A big ostrich and zebra. And a horse. Ay! Akala ko horse. Ganun pala yung zebra, oh. Zebra horse. Oh, konti lang yung kanyang lining. Did you see the zebra? Monkey. Talaga si Chloe. Sa lion siya talaga gustong-gusto niyang makita yung lion. Mas ano niya talaga yung lion. Oh! Wow! It's a Lion King. Simba. Bawal nga dyan, galitan siya. A Lion King. Ang favorite ni Chloe.